Хөрмәтле Ермон Хейуси телевизор караусылар, һаумыгыз хөрмәтле сол ресторанына йыйналган безнең тамашасыларыбыз, хөрмәтле жюри әфәнделәр, хөрмәтле конкурсанттар, бәйгесләр һәм әлбиттә истәре китеп, Гәлсәр Хандугаска мөкиббән киткән, түземһезлек менән көтеп алган, касан тап ошо фестиваль башланып китә дигән безнең тамашасыларыбыз. Шулай итеп, хөрмәтле телевизор караусылар, Туган тел телеканалында һеҙҙең яраткан Гәлсәр Хандугас телефестивале үҙенең эшен башлай. Хөрмәтле телевизор караусылар, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ, шулай итеп, бөгөн Гәлсәр Хандугас 2017-гә һайлап алыу турын уҙған 32 конкурсант көс һынаша. Улар араһынан нисә кеше икенсе турға уҙыр, уныһын инде беҙҙең хөрмәтле баһалама ағзалары хәл итәсәк. Бер ниндәй ҙә аныҡ ҡына һандар юҡ. Күңелдәренә кем оҡшай, улар шуны һайлаясаҡтар. Минең әйткем килә, уларҙың фекерҙәре һеҙҙең фекерегеҙ менән тап килер тип. Сөнки беҙҙең баһалама ағзалары күпте күргән, күпте кисергән, гастрольдар уҙған, күп тамашасы менән осрашҡан, һәр береһе үҙенең исемен булдырған, эстрадала үҙенең исемен яҙған беҙҙең хөрмәтле йырсыларыбыҙ һәм хөрмәтле директорыбыҙ ҙа бар. Быйылғы йыл Гәлсәр Хандугас республикабыҙҙың Туган тел Ермон каналында уҙа тигәс, беҙҙе инде ҡуш ҡуллап ҡабул итте тап ошо телеканалдың директоры, был телеканалға яңы һулыш биреп, яңыса эшләп киткән директор, үҙенең һөнәре буйынса инде ул бик күп һөнәр эйәләре булһа ла, ләкин Ермон ул уның юлдашы, Ермонға ул ғашиҡ. Һәм күпме йырсыларға ул ошо телеканал аша исем яһап, уларҙы тамашасыға яҡынайтыу яғын ҡараны. Шулай итеп, таныш булығыҙ. Бөгөнгө беҙҙең жюри әфәндебеҙ ул Вахитов Азат Ғәлинур улы. Уның исеме һәр ваҡыт тамашасы күңелендә. Ул инде хәҙер Башҡортостанды арҡыры буй йөрөп сыҡты, ләкин уға хәҙер ул ғына яҙ. Ул инде күрше республикаға быйыл сыҡты һәм бик уңышлы үҙенең гастрольдарын башлап ебәрҙе. Шулай дип таныш булығыҙ. Беҙҙең икенсе жюри әфәндебеҙ. Ул инде Башҡортостандың атҡаҙанған артисы, популяр йырсы, бүгөнгө көндә бик күп гастрольдар яһаусы, өйөнә ул хатта ҡайтып та кергәне юҡ. Сөнки хатыны хәҙер уның, беләһегеҙме, йөҙөндә тик Инстаграм аша ғына күрә башланы. Ә балалары ғөммән тиҙҙән шул Инстаграмға кереп, тик улар шунда ғына йәшәй башлаясаҡтар. Таныш булығыҙ. Әнүәр Нурғалиев үҙе. Бына инде ул 12-нсе йыл рәттән Гәлсәр Хандугастарҙы йырлы итә. Бына инде уның йырҙары менән күптәр үҙенең исемен эстрадала яҙҙы. Шулай итеп, бик күп йырҙар авторы, популяр йырсы, халыҡара конкурстар лауреаты Рәдиф Зарипов. Иғтибар итһәгеҙ, жюриҙың өҫтәлендә 3 аҡ ҡолаҡсын. Әгәр ҙә жюри әфәнделәр йырсыны оҡшатмаһа, улар ошо ҡолаҡсынды кейәләр. Һәм унда инде үҙҙәренең һайлап алған музыкаһын тыңлайҙар. Әгәр дә 3 жюри бер юлы кейә икән, тимәк, конкурсант автомат рәүештә төшөп ҡала. Әгәр дә 3 жюриның 2-һе кейһә, шулай уҡ улар төшөп ҡала. Әгәр дә уларҙың тик берәүһе генә кейһә, тимәк, конкурсант икенсе турға уҙа. Ләкин конкурс барышында минең хоҡуғым бар. Мин 5 конкурсантты үҙем теләгән, үҙемә оҡшағанды, мин жюри 3 ҡолаҡсын кейәме, кеймәйме, мин уларҙы сығар алам. Ләкин уларҙың йәмғеһе 5 булырға тейеш. Был тапшырыу мәлендә түгел, ә ғөммән алғанда беренсе турҙа ғына. Шулай итеп, хөрмәтле конкурсанттарға уңыштар теләйбеҙ һәм хөрмәтле жюри әфәнделәргә ғәҙел баһа биргәндәрен теләйбеҙ. Беҙ хөрмәтле телевизор ҡараусылар, әйҙәгеҙ, тыңлайыҡ, әгәр дә беҙҙең башҡарыусылар инде йырларлыҡ, йырҙы еткереү кимәлендә бөгөн соло ресторанында йырлай алһалар.
Мен Данис Аллағуатов, Миякар районының Нарықта ауылында туғанмын. Һөнәрем бойынша экскаваторда Сібір тарафтарында эшләп йөрим. Шулай итеп, хөрмәтле жюри әфәнделәр, Данис күрдеңме, берәй колаксын кейдеме, юкмы? Тотып каранылар да кире куйдылар. Голос хороший, баритон, да, такой, ну, достаточно такой низкий, сегодня модный такой голос. Но подачи, конечно, нет. Надо вот подачи, вот именно это эстрадный конкурс, эстрадное произведение. Тут как-то вот надо подумать, позаниматься этой песней еще. А так давайте в следующем туре посмотрим, послушаем. Алла бирһә, амин. Рәхмәт. Менә Земфира наушникны мин тотып карады. Мин күрдем, уны Әнүәр шантир генә сихырланымда сәхнә артынан һин кире алып куйдың. Мин шуннан соң уйладым, Миякәдә гөл мине тозаллар, я икенчедә килмәсләр Миякәләр дип. Шуңа күрә мин кимәдем аны. Бына кем нимә уйлап ултыра, шулай бит, Юк, дөресен әйткәндә, Данис, тембрың бар, менә Азат абый әйтмешли, баритон шундый, ул баритон бархат менә шундый матур бит. Беренче минем, менә мин яратмыйм күлмәк киеп чыксалар на выпуск сәхнәгә. Күлмәк ул сәхнә киеме түгел. Ну, Салават Закиевич, конечно, анарга хоть ул кимәсә дә анарга килешә. Әбит, ну, сәхнәгә кишергә кирәк. Иң беренче менә баяда әйттем мин, каршы алалар киемең белән.
Может, классический костюмдыр анда, может нейдир. Анарга да тауыш белән генә сәхнәне алдырып булмый. И бик дәртле аранжировкаң дәртле, әйме? Йөзең җырламый, тавышың җырлый, баритон монда җырлый, ә йөзең җырламый. Шуна припевта что-то аны әллә кой эмоцияларга бирелеп, әллә койда җибәреп аласың аны. Ну, баритның тембрың бар, аның белән дә күп нәрсә эшләп була. Мин инде сәхнә артынан күреп торам, был касан әдрәк кенә һелкенеп бии башлар икән дип. Мин сәхнә артында бейіп өлгердем дә. Менә шулай да хәл булырга мөмкин. Уңыштар Данис сиңа. Рәхмәт. Мин Гөлшат Кускилдина, миңа 33 яшь, Силәбе өлкәһенең Хатқы ҡалаһынан килдем. Башҡорт дәүләт университетының филология һәм журналистика факультетын тамамланым. Оҙаҡ йылдар уҡытыусы булып эшләгәндән һуң, бөгөнгө көндә инде мин хореограф булып, мәҙәниәт йортонда эшләп йөрөйөм. Бәләкәйҙән йырларға яратам. Шуға күрә был конкурста үҙемде һынап ҡарарға булдым. Һағыныуҙарға түҙә алырмынмы, яндарыңдан инде китәм. Үҙем һинән өҙөлөр ҙә йәнем, түҙә алмам ахры мин иркәм. Серҙәремде алам үҙем менән, хистәремде һикмә донъяға. Йөрәгемде асма идиоттарға, хыянаттар кертмә араға. Серҙәремде алам үҙем менән, хистәремде һикмә донъяға. Йөрәгемде асма идиоттарға, хыянаттар кертмә араға. Һиңә бағышланым йырҙарымды, исемеңде йырға әйтмәнем. Мөхәббәтте юлыма зинһар өсөн, йөрәгеңдә һаҡла һөйәнем. Серҙәремде алам үҙем менән, хистәремде һикмә донъяға. Йөрәгемде асма идиоттарға, хыянаттар кертмә араға. Серҙәремде алам үҙем менән, хистәремде һикмә донъяға. Йөрәгемде асма идиоттарға, хыянаттар кертмә араға. Серҙәремде алам үҙем менән, хистәремде һикмә донъяға. Йөрәгемде асма идиоттарға, хыянаттар кертмә араға. Серҙәремде алам үҙем менән, хистәремде һикмә донъяға. Йөрәгемде асма идиоттарға, хыянаттар кертмә араға. Бер мин генә торып калдым, чөнки юк, ошаудан түгел, җыр минеке бит. Юк, аңардан гына түгел, юк, аңардан түгел, Гөлшат. Әз генә хотя бы на полтона надо сиңа выше все-таки поднять. Или же надо побольше работать с микрофоном и не надо давить на низах. Зачем син аны астанда нитәсең? Поэтому синең выходит фальш. Менә ләкмәдең син асткы җирләренә. Шуның өчен. Былай җыры матур, тембрың матур. У тебя тембр есть, тембр матур, и ты передаешь, но единственные вот эти фальши, то, что ты поддавливаешь, может, каушаганыңа, но это условно. Вот я пропускаю, только условно. Если на второй турда былай булса, вот эти надо нюансы учитывать. Азат Галинурович,
не үсен колаксын кейде икән? Ну, потому что, наверное, очень много нот не взяли, ну, неправильно, не интонировалось. Песня, наверное, я думаю, просто не готова. Может быть, вы ее не пропели до конца или как-то. Ну, и тональность, да. Там. Ну, в запеве, понятно, там низко очень было вам петь, но в припеве вы тоже там не добирали, поэтому я уж не смог не одеть наушник, извините. Әнвәр Нургалиев. Ну, бірден Радиф Зарипов язған жыр алама болмайым. Конечно, онарға ұшады ол. Гілі яқшы жырлар яза. Шынапта, матур жыр. Минем ең бәйленгенім это интонация, интонирование. И шынапта интональность, конечно, сенекі түгі. Аны жырлага шул жырлайсы келіп жырларға керек. Мұнда журилар өткерсін үшін түгіл, ең бірінші өзіңе ұшасын. Шунасың бізге ұшығыл обязательно. Кагыйда буенча инде өз жюри агзаһы әгәр дә икәүһе колаксын киһә, ул безнең автомат рәвештә шулай ук үтмәй. Бұл юлы безнең Силәбе өлкәһеннән килгән кызыбыз Гөлшат Кускилдина 2017 Гәрсәр Хандугаста икенче турга узманы дип бүген без әйтә алабыз. Гөлшат, уңыштар. Һин бик күп конкурсларда катнашаһың, дуслык моңында ла еңеп сыкканыңды беләбез. Бәлки онда уңышлырак сыгыш яһаганыңдыр, бәлки бұл юлы каушаганһыңдыр, нимәлер килеп сыкмагандыр. Ләкин бер вакытта ла һин теләгәнсә генә күп осракта булмай, ләкин тормыш дәвам итә. Аллага шөкер, гаиләң дә хаклы, балаларың да хаклы. Уңыштар һиңә. Хаумагыз, мин Әлфинә Каһарманова булам. Төп сыгышым Учалы районы, Мансур авылы кызы буламын. Әлеге вакытта өйдә утырам, бәләкәс улым менән эшләгән урыным Рами Гарипов исемендәге 1-нче гимназия интернаты. Әлфинә, афарин дип әйтәсе килә, менә сәхнәне сизәгез. Беренче ел сәхнәдә түгел икән сизелә. Дәрт тә бар, подача барсы да әйбәт. Афарин. Рәхмәт, зур итеп. Уңыштар. Рәхмәт. Әлфинәне елатагыз инде хәзер. Все нормально, мне очень все понравилось. Спасибо.
Әлфина меңе дә ошады. Без Әлфина мен инде балай да әйбәт җырлаганын беләм, чөнки Василий Фаттаховның инде концертларында бэкта да йөрдең, җырлап да йөрдең. Ну, булдырасың, молодец. Ну, ушаларга шик юк инде минем. Рәхмәт, зур итеп рәхмәт. Мин Халимова Рияна, мен 21 яшь. Мин Әбейлел районынан Аскар авылынан килгәнмен. Һөнәрем буенча мин экономист. Баласагымдан мин йырсы булырга теләйм. Рияна, сен көрдің, біз кимедік наушникны. Ең бірінші қаяфетің бар, сәхнәнікі таушың, майтса дейбет алам әлі, кассовый тембрың. Единственный волноваться етесің, шитке қора баласың. Отвлекаться етмә жырлаған. Сен уже жырға кіргенсің, сен анан шыға алмайсың, мына 3 минут ішінде. Матурсың, келешең бар, дұрыс ішлесең дальше. Наверное, сильно волновались. С тональности слетали. Ну, а так вообще все нормально. Я думаю, доработаете, допоете эту песню. Ну, вообще очень такая чувственная, хорошая песня. Спасибо. Риана Афарин. Ну, не зря, наверное, прошли. Тембр есть. Но эшләр кирәк. Афарин. Рахмет. Бик яхшы. Зур рахмет.
Мен Марсель Фархудинов, Корайль районынан, 31 яш, һөнәрем буенча мен бухгалтерскийны бетердем, эшләп йөрим водитель, механик булып. Не үшін? Хөрмәтле жюри. Марсель, ничек әйтем икән? Ничектер эләкмисең, истән генә җырлыйсың. Рырың бара, тавышың әллә кайдан бара. Просто белмәем. Ну, Радифа моя әйтмешли не цепляет. Мне тоже не понравился. Ну, барсында әйттеләр инде. Минем башка әйтер сүзем юк, шушылам. Рәхмәт. Не үшін олай булды икән, Марсель? Һин нимә әйтерһең? Аларга күренәйин. Ишетмәнеңме, каушаныңмы, ни сәбәп? Каушата да, музыканы да ишетмирәк калдым әзрәк. Аңламайрак калдың, кайда басып торганыңды, баштарың әйләнеп киткән. Марсель, белүемсә, һинең 3 балаң бар. Нисә яшьтәр? 13, 5 и 3 яшь. Күрәһегезме? 13, 5 һәм 3 яшь. Бuna шул тап сабыйдарың өсөн генә мин һине икенче турга алып калам. Рәхмәт. Сөнки Кариделдән беренче сыгыш яһасы. Уңыштар. Рәхмәт. Шулай итеп, минең икенче тавыш Каридел яктарына юл алды. Минең исемем Мерезеда Набиуллина Валиева. Миңа 32 яшь. Әлеге вакытта Башкорт дәүләт филармонияһында эшләп йөрим.
Жыры бик ошады. Ну, минемкигә калса, бу җыр синеке түгел. Бөрйәннәр, тем более аларда шундый дыхание белән, ни белән укыгансың халык, это народный факультетта получается, шулай бит инде. Ну, бу җыр бәлки мин андый җырны яратмыймдыр, но миңа бармады. Сиңа икенче җыр кирәк. Кайфетеңә карата бөрйәннән буларак, ну, синеке түгел. Аңлашылды. Аранжировка очень хорошая, выглядите очень так приятно. Но почему-то да, и песня хорошая, да, но то ли песня не ваша, но вы в каждую вторую ноту неправильно попали, но странно даже, что вот в хоре раз поете. Видимо, только начали, может, эту песню петь, да, не подготовлена она просто у вас. Хорошие места были, очень красивые, хорошие места были, но вот в основной массе, конечно, нет, не получилось. Резида Валиева Набиуллина Өфе кызы кагыйда буларак үз жюриның икәүһе колаксындар кигәс, ул инде автомат рәвештә төшеп кала. Халмагыз, мен Рүзел Шамсудинов Әбиәл районы Ишбулды авылынан, миңа 18 яш, әлеге мәлдә Сибай педагогия колледжының 3-нче курс студентымын. Мин инде кимәсмен дигәнем, түлке ней. Форсировать башладыңмы, хискә бирелә башладыңмы? Бу әнкәй турында җыр. Кышкырырга кирәкме, җырларга кирәк. Тембр хороший голоса, сила вроде есть голоса, но постановки голоса нет, и не можешь голосом правильно управлять и владеть, поэтому надо, наверное, позаниматься, и в следующие разы давай ждем. Рахмат. Бар айтқан сөзлерге қосылам. Вокал жақтан іш көп әлі. Сенің, ну,
тональностька элементарно ләгәргә и күбрәк ешрак йырларга. Килештек? Рәхмәт. Булды. Бүгенге без һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Тап киләһе аҙна шаршамбы көнө киске сәғәт 9 яртыла Туған тел каналында беҙҙең Гәлсәр Һандуғас тапшырыуын ҡарарға онотмағыҙ. Шунда инде беҙ белербеҙ. Тағы ла Гәлсәр Һандуғас 2017-лә кемдәр ҡала, кемдәр төшөп ҡалыр, кемдәр илап ҡайтып китер, кемдәр инде һөйөнөсөнән шатланып, мин икенсе турға уҙҙым тип ҡысҡыралыр. Шулай итеп беҙҙең менән булығыҙ. Ҡазыларға ҡарап, күҙ йәшеләрен түгеп, үксеп йылый бер бала. Күз йәшеләрен тоймай никсаң үксеп йылый. Яҡты донъя ҙур бүләк, ҡунағыбыҙ был ерҙең, иман менән йәшәп ҡал, ҡәҙерен бел ғүмерҙең. Яҡты донъя ҙур бүләк, ҡунағыбыҙ был ерҙең, иман менән йәшәп ҡал, ҡәҙерен бел ғүмерҙең. Тормошомдан барлыҡ йәмен алып киттең минән кирегә. Ҡалды бары һинең ҡайтыуыңды өмөт менән өҙөлөп көтөргә.